ikaw na lang ang akong pagkamanananggot. Kaya ang akong customer, daghan ang nagbagot po. Ang tuba na kong baligya, makasakit, unos lubot. Maglain ilang tiyan, magsiki upang mutot. Ang tuba kong baligya, laming imnon, kutag hapon. Saktuhan ang katamis, upload, dili aslot. Pero may nagreklamo, inighuman nila inom. Kay di madagpugong silang tanan kalibangon. Tubang bahal, tubang bagto, parihas ra o ipikto. Tuba layo ka sa sakit, pero duol ka sa igit. Naay man nagkumpari, ikan pas layong biyahe. Mo inom sila tuba, mainit daw sa tinai. Paghuman nilag inom sa tubang balik 50. Ang duha ka magkumpari, sa CR nagpuli-puli. Tubang bahal, tubang bagto, parihas ra o ipikto. Tuba layo ka sa sakit, pero duol ka sa igit. May ni-order o bahal, gamiton sa iyang kasal. Ipainom sa nangumbira, ngawa niya giimbitar. Mura o kipangpurka ang tanan nga nakainom. Nikuwas ang tinaon, humba, adobo ug litson. Tubang bahal, tubang bagto, parihas ra ug ipikto. Tuba layo ka sa sakit, pero duol ka sa igit. Ang pagkadimalasa kay hasta siya nagproblema. Kaya ang iyahang papa ipainom sa bisita. Iyang papa nidagan kay nidaguok ang tiyan. Sa CR ka abot, nakaigit sa iyang short. Tubang bahal, tubang bagto, parihas ra o ipikto. Tuba layo ka sa sakit, pero duol ka sa igit. Tubang bahal, tubang bagto, parihas ra o ipikto. Tuba layo ka sa sakit, pero duol ka sa igit.